Orang ni nak ke pastor, kijakan, kibasan, kibangit paro, kiparalok, kiparamajan, kiparasno, kiparatau, kibangit don bentalang banyak syakri, banyak don lang banyak kena kesini. Memang gelong kesini sisa kabar kibangit 4 juga banmat ya kong kena kesini, hak Balang ngejungi bar uwe. Long sisa kesian kibangingkong kabangingin yo wan yo bat banjam ban sim ya kena ke benta haka met ke jong utrai jengi ubah sengi kena ke Balang ke jengi yang ni po Mawroh Laitdom jengi dak sisa ke jingkiman ke bamla ban batai syu baro si tayo tadi ke por ke ba ini la pendi ya betul ka si ke ba ipha mo ke WhatsApp tinggal pek ki bat kuntang ilai akmi ya kena kesini balando kan poino rei kesini kalau long mentai ni ada benian janet ni ladak pada cingkiman barat stayo banyak keman ya kabangi nyele ki sibun ki kam ki bangi don po kabalang ya kabangi ya wantang banyak lumlang hang ni oi ke por jengi mentang kalau sisya ke bastet ke por kalau kabubun kam rei nama kata ke kam ke jong tuai ke bangi akmen palat ni wantang para bangai yang ni syurkir ni dak sisa masih ni let pas yang ni snow dak dan sian ti hang ni ko por pat dang ni ko wei ke download ke chungi kum ba yo i ban yang lang ni kum ka Balang ke chungi dak download ke bas no i ya i wei pa i wei baro kan na jar ke teng laglong ki men sim ke bakodo ki chok blai ni pedang snow ha ya bisa sisen ni ko por yang dakran bon clean malio snow pastor akran sibun i presiden jengi historian la pedang subhana ke assembly asnam pak syashkor ha ya ni ke Balang Mawroh bat ya baro ki bawan hang ni bon teknik pon i don i Jingrwai i bakin gat Jingrwai gat ben ki la yo snow ke bagat tien ki syakri jong utrai ki dekran da ya sam tan pastor bayan Tam bat pastor Yeshan bat pastor babon ki balai ai ni ke por dia kita ki message ke baki ki yo snow na utrai let's say ke don chi ye baka message ke ba ni utrai ai ni so Jingrwai let's say snow baka so jingi kam lo ke babang rei snap ki ni ki kentian ke ba ngin pa shapi pelat shapi ke ni ke por de tu ni ruai ke Jingrwai ke ten ke Jingrwai ke long tu nang trai ya ke kam ke jong utrai